Neupeugah dalam saboh hadis nyang riwayat lé Abdullah bin Abbas, "Aku mendengar Rasulullah bersabda, tiada ada daripada orang laki-laki ataupun perempuan yang muslim, tiada seorang pun orang muslim yang meninggal dunia. Maka setelah dia meninggal, berdiri sembahyang atas jenazahnya itu sebanyak 40 orang laki-laki ataupun 40 orang yang muslim. Sekalian mereka itu tiada menyekutukan Allah." Ureuëng jak seumayang jenazah nyan nyang 40 droe nyan, meusidroe pih kon ureuëng nyang peubuet syirik kepada Allah Taala. Ha, melainkan memberi syafaat akan mereka itu oleh Allah Taala. Jadi, nyan na 40 droe ureuëng jak bak seumayang jenazah, dan ureuëng seumayang nyan kon ureuëng nyang peubuet syirik kepada Allah, ureuëng nyan geubri pahala, jenazah juga mendapat keampunan dari Allah. Nyan nanti meuteuteukeudi dosa-dosa rayeuk. Mana dosa raya-raya that ureuëng nyan bagi watée tameudoa, "Allahummaghfir lahu." Ya Allah, neupeuampon dosa ureuëng maté nyoe. Ataupun, "Allahummaghfir lahu." Ya Allah, neupeuampon dosa manyét nyoe. Hana tapeugah ubit dan, meunyoe Allah Taala sayang geuh, watée geungieng keu ureuëng meudoa nyan sayang geuh, kadang sit dosa-dosa rayeuk geupeuampon. Nyang keujeuet tanyoe beugöt zan teuh keu gob nyang ka meuninggai. Nah, bék tajak kheun, na ureuëng kong brôh kai lam donya nyoe, mulai teubiet mata uroe, gohlom teubiet mata uroe, geumulai mupat ka ilôp pulang geupiôh. Tadeungoe beurita teuka meuninggai, takheun, "Nyan hana kutoh jitrok lam kubu." Sang uroe-uroe malam, hu watée jih. Tapeugah lé geutanyoe, "Han jeuem na." Maka kadang Allah Taala na duek lagée na geukeubah aneuk geuh lam donya. Kadang na saudara geuh lam donya. Kadang igat nyan na geupeubeuet ureuëng laén sidroe. Aneuk droe geuh mah na ya beuet, droe geuh hana geujak. Maka seumayang kadang na, na that. Tapi igat nyan na pernah geujak intat ureuëng sidroe bak teumpat beuet. Geuilah daya geumita péng cula caloe, nyang peunteng jih nyan beuasai beuet malém nyan manyang nyang geupeubeuet igat nyan. Dudoe ka meuninggai geuh. Ian aneuk miet nyan ka meundé mi kai atau kai teumeubeuet kai peudong dayah-dayah pulang pulen ni tulông keubaikan dum ipeubuet. Nyang keusoe geujok pahala lé Allah. Awai geujok keu ureuëng nyoe ngon keuma jih. Sabab jih ijak beuet ngon gara-gara ureuëng nyoe. Imita péng ngon gara-gara ureuëng nyoe. Nyoe lagée nyang geutanyoe peubuet inoe. Ha, geutanyoe na breueh saboh leugam teupeu tamé teuh uroe Jumat. Tacok isi pajoh lewat nyang ka hana taturi nyang teuh nyang malém nyang kawan nyan. Ha. Singoh 'oh watée ka rayeuk jih seumayang jamaah jih, teuiba iya beuet dalai meudalai, ibeuet Quran di dalam seumeujid. Meuninggai tanyoe tawoe bak Allah. Seulama jih mantong jipeubuet ibadat, walaupun sigoe tok tajok, tapi na meudaleh hareuta tanyoe bak ibadat jih, nyan keu geutanyoe geubri pahala lé Allah. Ha, meunyoe ibadat keudroe na ék mandum. Tapi nyang le bantuan trok pahala keu geutanyoe watée ka maté teuh adalah ata dikirém lé ureuëng laén. Maka bék kriet-kriet teuh. Ha, bék kriet-kriet peurasaan teuh. Ha, ka. Jadi cara sembahyang jenazah, yang pertama ilée beuna taniet. Ha, nyoe kan nyang hana meu-eu bak tanyoe, tangieng ureuëng inong sembahyang mé. Ha? Daerah pat laén takalon na. Ha, dongieng di daerah, nyan daerah Meulaboh, ha. Ha, daerah Meulaboh, daerah Aceh Selatan. Watée na ureuëng meuninggai lam gampông, ha, ureuëng inong-inong geuteubiet tu. Ka geuteubiet ngon jilbab, ngon lukôm. Ha, lheueh sembahyang ureuëng gampông, lheueh sembahyang ureuëng agam, ha, geupeusoh teumpat inan baruang nyan, geuseumayang lé ureuëng inong. Ha, inong bak geutanyoe hana. Paléng-paléng nyan na lam dayah. Ha, tapi nyan ata nyan nyoe teuh sabe keudroe-droe dilée. Hai lôn lôn peuingat, lôn peugah. Ha, nyoe sabe keudroe-droe geutanyoe, sabe-sabe jamaah teuh. Tho ngon nyang ka meuninggai taci amai seumayang manyét nyan baju sapo. Sabab ngon nyang meudoa leubeh khusyuk dibandingkan dengan dimeudoa lé ureuëng laén. Karena itu ka sering tamudeb ngon geuh nyan. Ka sering tameuduek-duek ngon geuh nyan. Nyang keu nyan keuneulheueh. Ha, nyang keuneulheueh ilée siat, tanyoe peupisahan ngon gobnyan dalam donya. Hai teugeudi mita teupeue ureuëng keuneuk jak ék keundaraan ataupun keuneuk jak jiôh, tanyoe na i gampông ka treb tameungon. Man ék saboh bukulah bu kon tabi. Ha, nyoe pat na ie, na ie saboh glah. Neucok neuba, hai kadang droe hana sapeue na geurah nidih bak jalan. Meunan cit lé ureuëng nyang ka meuninggai. Tabeudôh tajak geutanyoe tajak meudoa. Hai na tajak tak sama dia. Nyoe sigohlom trok gobnyan keudeh lam kubu, meunyoe teukeudi jeuet geukheun geutanyoe, trok tanyoe keunan. Kan tajak tajak meurumpok ngon jeunazah nyan. Nyoe ilôn ka lôn jak putra na Nabi keu lôn biôh. Cukup jiôh lôn jak, nyoe nyan hana lôn woe lé. Nabi hai bacut. Ha. Meunyoe deuh tadeungoe, roh tajaweueb. Nabi cien droeneuh keudeh keu lôn sineuk. Keu pangkai lôn, lôn jak bak jalan, lôn akan lôn jak meuranto nyang han trok-trok lôn jak. Cukup jai peureulée pangkai bak jalan. Nyan sang euncien nyang na bak jaroe teuh nyan, nyan deuh tangieng inan tajok. Tapi kan ka hana geupakée euncien. Peue cit nyang geumaksud? Cok ata nyang na bak geutanyoe nyan, buatkan dia jadi amal, benda nyan jadikan sebagai amal, keu geutanyoe na keu ureuëng ngon-ngon nyan geuyue hadiah. Ya Allah, neupeutrok pahala, neubri ya Allah keu si hamba nyan. Geubri lé Allah. Ha, sabab Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Ha. Oleh nyan lom, cara sembahyang jenazah lheueh taniet nyang keudua, yaitu tapeugah bak takbiratul ihram. Ha, saja lôn sembahyang jenazah di ateueh manyét nyoe peuet takbi. Cara sembahyang jih yaitu peuet boh takbi. Oleh nyan lheueh takbi, lheueh takbiratul ihram, lé geutanyoe geuyue beuet jaroe lom, Allahu Akbar. Ha, nyan lheueh takbiratul ihram, Allahu Akbar. Lheueh nyan peue tabaca, baca Fatihah. Ha, lheueh baca Fatihah geuyue beuet jaroe lom. Allahu Akbar. Ha. Jadi, lheueh beuet jaroe bak kali nyang keudua, yaitu baca Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Oh, lheueh nyan takbi nyang keulhèe, Allahu Akbar. Nyan bak takbi nyang keulhèe nyan, yaitu lé geutanyoe geuyue baca doa. Meunyoe geupeugah inoe, nyang peurtama ilée niet, nyang keudua, aturan sembahyang jenazah, yaitu peuet boh takbir. Dalam tiep-tiep takbir nyan beutatem beuet jaroe. Nyang keulhèe, rukon sembahyang jenazah adalah membaca Fatihah. Ha, dan sunat dibaca Fatihah itu kemudian daripada takbir yang pertama. Dan tiada sunat membaca doa iftitah, hana baca Allahu Akbar kabira. Tapi karena tanyoe geuyue baca, taneuk baca Fatihah, 'oh watèe taneuk baca Alhamdulillahirabbil alamin, baca ilée bismillah, karena dalam mazhab Syafi'i bismillah salah saboh ayat daripada Fatihah. Sigohlom tabaca bismillah, geuyue baca, yaitu a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ha, bèk tabaca rayeuk-rayeuk. Adak pih taseumayang manyét itu nyang malam. Teutap ata nyan geuyue sir. Nyang keupeuet geuyue dong. Ha, taseumayang jenazah, meunyoe ék tadong, tadong. Kon geuyue peudong manyét. Itu salah baca. Yang keempat, berdiri bagi orang-orang yang kuasa melakukan berdiri. Nah, benteng bang geupeugah berdiri, cok manyét jak peudong, hana geuyue nyan. Nah, oleh nyan yang kelimang membaca salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, lheueh baca Fatihah, baca Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahu Akbar. Baru tabaca doa. Allahumma ghfir lahu. Ha, atau dikatanya, "Allahummarhamhu." Nyan ék nan ka jeuet. Sikrek lagèe doa. Ha, ban tabeuet jaroe lheueh tabaca Fatihah, lheueh tabaca seulaweuet, "Allahu Akbar, Allahumma ghfir lahu." Allahu Akbar, Allahumma la tahrimna ajrahu. Assalamualaikum warahmatullah. Ka lheueh. Mana go Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Nyan ka takai teuh. Ha, ka tatem doa panyang-panyang. Ha, ka tatem meudoa, ha, nyang jai. Tapi meudoa nyang le nyan bék sampai membawai kepada berubah jana. Alamin. Wallahu a'lam.